Coa presenza do alcalde Santiago Freire, o edil de Comercio Pepe Pérez e a presidenta de Noia Histórica Alba Expósito, este mediodía arrancaba de xeito oficial na Alameda unha nova edición da Feira Pop-Up, que a patronal noiesa adoita organizar a principios do mes de agosto, aproveitando a época de rebaixas e a presenza dun maior número de visitantes na localidade. Nesta ocasión son 13 os establecementos comerciais que participan, con importantes descontos en roupa e calzado. Es el tercer año consecutivo que tenemos este formato con Jaimas en la Alameda, es decir, de quitar el comercio a las tiendas. Y la verdad tiene muy buena acogida, tanto por parte de los comerciantes asociados, dada la gran participación, como por parte del usuario y del consumidor, dado que le es más atractivo y además, dado que le ponemos las comodidades de que le quitamos el producto a la calle, tenemos que añadir que los precios son muy atractivos, con lo cual es un buen formato y tiene muy buena acogida en los últimos años, que lo llevamos haciendo así. Na xornada de mañá sábado, coa finalidade de incentivar tamén as compras, celebrarase un sorteo en directo de tres premios de 50 euros para trocar na propia feira. Pensamos en hacer un sorteo que va a tener lugar mañana a las 10 de la noche, un sorteo presencial de tres vales de compra de 50 euros. La forma de participar es que a medida que se va comprando, se va entregando al consumidor un vale, un ticket con un número. Entonces mañana se puede participar en el sorteo y esos 50 euros son para gastar en la feria, es decir, el domingo se tendrían que canjear esos 50 euros en la feria. Dende o concello que colabora coa iniciativa, destacaron a importancia deste tipo de eventos. É un incentivo para que moita xente se achegue, participe e merque das moitas ofertas, porque son uns precios moi competitivos. Espero que ao final da mesma todos os comerciantes resulten moi satisfeitos desta iniciativa. Atópase nesta zona fronte do concello, que ten tamén un reclamo especial e que hai moita xente que, inda que non ven inicialmente con intención de mercar, unha vez que aproveita para visitar outros atractivos da vila, pois acaba comprando eses produtos. Ao longo da fin de semana levaranse a cabo diversas actividades paralelas. Está prevista unha degustación de produto e demostración in situ de elaboración de sidra a cargo da empresa local Valdotraba, así como terase tamén a actuación dun DJ. A apertura da feira será de 10:30 a 2:30 polas mañás e de 6 a 10 polas tardes.